Cancingnya Babe dan teman-teman sekalian, sebelum tonton video ini jangan lupa tekan tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Apa maksudnya di sana di kampung orang? Gak tahu di kampung ada yang punya, Bang. Oh, ini kampung ada yang punya kan? Lah iya, Bang, ada yang punya, Bang. Ekang rumah Bang dari rumah. Kedoman pada kawat yang bersih. Eh, Bang, ini rombongan dari mana, mau kemana? Lewat di kampung kudu permisi. Oh, kalau lewat Bojong Sari kudu permisi, Kang. Lah iya, Bang, kudu permisi. Sebelumnya, Bang, ayo ucapin dulu sama rombongan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang. Eh, Bang, makan sekutang di Kramat Jati. Mampir di Pasar Jumat. Ayo rombongan datang dengan senang hati, mohon diterima dengan segala hormat. Gimana, Bang? Eh, Bang, kalau makan buah kenari jadi ke biji-bijinya, Bang. Eh, Bang, kalau mau lihat wani pengen tahu apa aja. Emang tuan rumah kagak dikasih tahu aja? Kagak dikasih tahu, Bang, gua di sini duduk dijemur doang gua dari tadi. Eh, Bang, siapa yang punya? Nih, Bang, kerupuk keberan Cina. Berapa kuping kuping dan Tangerang di mata dari menantu. Iya. Eh, Bang, pasang kuping lu terang-terang, ada dulu di gua punya palang pintu. Oh, ada palang pintu. Jadi Bang, mau dapetin perawan sini kita kudu belum aja, Bang. Babak ai, Bang. Apa, Bang, karena gua belum tahu katanya yang punya, siapa yang punya, Bang? Nih, yang punya. Kalau itu masih datang juragan itu, Bang. Eh, Bang, katanya tadi kalau mau masuk sini kudu dulu palang pintu, Bang. Eh, Bang, ilmu dari pinggir sewu, Bang, karena tolong pasti, Bang. Eh, Bang, jangankan ilmu dari palang pintu, tujuh tuku Monas abang ibai masih sanggup dulu. Iya, semua banyak. Mau gimana, Bang? Eh, Bang, nih kalian sama pada ini orang yang manis musuh komunitas tadi. Oh, gini, Bang. Oh, Bang, sekarang mau gini, Bang. Kalau lu mau tahu dalam Merawa, lu kudu ukur kali semana. Kalau lu mau tahu apa itu namanya Jawara, lu kudu bikin namanya. Boleh. Musik. Eh, Bang, saya tuh di sini ya tuh perlu apa kayak seme. Iya, lu mau diajak mau diajak lu tahu tidak tahu kenapa. Apa lo? Hah? Duduk. Bangun, bangun, bangun. Bagaimana? Diantar dulu masih ada gua masih gak kayaknya. Duduk, duduk. Orang niat gue lo masih. Eh, Bang, baju hitam, celana hitam, sandangnya jarang dijahitin, Bang. Iya. Eh, Bang, lu bisa berantem, gua bisa berantem. Kalau berani, yuk kita buktiin, Bang. Eh, Bang! Udah. Apa lo kaget juga aja. Hadiahnya ini tuh. Tuh, lihat Bang. Udah. Bagaimana? Hebat saudara? Hah? Hebat? Bang, itu gua malam dan semalam malam makanya satu tolong petinggi.